Croeso i Ysgol Cwm Banwy. Dyma gynlluniau plant Ysgol Cwm Banwy. Rydym wedi cynllunio pyllau dŵr, pont, llwybrau a gardd lysiau ar siap croes. Dyma fy hun i o'r pyllau dŵr a pont fach yn mynd dros y afon. Mae Mr Davies yn marcio cae gyda paent gwyn. Dyma'r JCB yn torri pyllau dŵr a gwneud llwybrau. Mae'r JCB yn fawr ac yn trosi'r pwll yn gyflym. Mae JCB wedi gorffen y gwaith. Dyma Mr Davies a Jonah a Danny yn gweithio ar y llwybrau. Dyma'r cymysgwr concrit. Rydym yn cymysgu tywod, cerrig man a sment i greu concrit i'r sylfaen. Danny yn gosod y concrit o dan y brics. Rydw i'n cario'r concrit yn yr bwced at y llwybr. Rydw i'n tapio brics gyda mwrthwy. Da ni'n gosod y concrit i lawr yn gyntaf, wedyn gosod y brics. Da ni'n tywallt cerrig yn y sgwâr i greu llwybr. Mae Mr Davies yn torri'r brics i ni cael ei gosod ar y llwybr. Mae angen lot o gerrig i roi ar y llwybr. Dwi yn cario pris yn y berfa i Mr Davies. Dyma llwybr yn llenwi efo brics a cerrig. Dyma fi gyrru beifa pinc. Dyma llwybr ni. Mae lot o batrymau. Dyma patrwm brics, cerrig a coed. Mae'r llwybr yma bron yn barod. Mae llwybr yma wedi gorffen. Cofiwch ddod i'r ysgol i weld yr ardd.